Elinden demek onı çekip alaydılar, amma başta onıñ sözlerini aytacam. 1919 senesi Budapeşt universitetinde oqup, onda alim olğan Bekir Çoban-zade yaza şiir, Bulutlar, bulutlar, kezici bulutlar, Çoñğarğa, Qıtayğa yetici bulutlar, Alıñız meni de, göñlüm açılsın, Közümden yaşlarım yurtuma saçılsın. Bulutlar, bulutlar, qayerden kelesiz? Anamdan, köyümden ne haber bilesiz? Aytıñız, beraber duydurmay cılayıq, Yollarğa tüşeyik, sararıp solayıq. O vaqıt bir dane adam Vatan içün qayğı çekip, sararıp solmağa azır olsa, şimdi bütün millet yollar içinde Vatan içün azırmız sararıp solmağa. Onıñ içün bizim kelecegimiz parlaqtır. Böyle güzel Vatannıñ evlâtları ğayıp olmamaq kerek em kelecegimiz devlet olıp, güzel bir halq olıp, Dünya üstüne nam berip yaşamağa qısmet olsun epimizge. Bayram hayırlı olsun. Bulutlar, bulutlar. Ne güzel. Yüregiñ öse. Yüz degil, 500 yıl yaşamaq kerek bu yerdeki adamlar.